Kupangidu hami, dohot hormat tu sudi hita, asa dinggam mata pakai masker tai, saliling madohoti parmingguanon. Hamuak kadongan sa porseaon, sahat mahita musetu hari minggu sadarion, ima minggu pa 20 toluod dung terintatis. Nang taruli mahita muse di bohal ni partudiota marhite parminggu sadarion. Jima debata namana ruhon hita tuminggu sadarion di bagasan hahipason dohot lasni roha. Ya topik ni mingguta di hita ima mangararuti nasa natinoppa. Anggiak mamarhitei lamar sigorgor roha dohot pikirata makasi holi hinauli ninasa natinoppa ni Tuhani. Sayunang adong namago siani ay namasiray rayna do ngolu ni nasa natinoppa ni debata. Jehovah do sitopa saluhut losibana do nang napunasa. Dilehon mahagahaganda nigogo dihita lawa maramotusa. Lumobi marhite parnihuta sadarion. Atong taparadi maroha dohot sadok ngoluta laho mamuji dohot pasangap di bata silehon gugui di hita martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 132 ayat sada rodi ayat tolu. Tuhan Yesus, Raja Yesus.
Marhite-hite goar ni dibata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Ikosongoni dohatakku naruar siapa mangaku, dang mulak boti tuau. Iko bahenon na dolomoni rohaku, jalai kumajadi do ubain na hutongos. O sudihamu akkana mauas, romahamu tu aik, jalahamu akkana somar hepeng, rohamu manuhor dot mangakon. Say romahamu manuhor anggur dot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Say luluhamu majahoba, bisa terbahed do bejupang ibana. Juhamu maibana, bisa jonok do ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Upang iduhami tuho, selehom matuhami tod di nihasitongan doho dame. Asatakas hubotohami nasalomo ni roham. Jalau rupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami marhite-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion. Imana tersurat di Markus bidu 10 ayat 15. Jadi ninna mamadok nasida. Lahomamu tuliat portibion. Jami tahon hamu ma barita nauli tunasa na tinopa. Ido sahatna. Atong rap mangidugugu mahita siat Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patiki. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Maredeta.
tatopoti ma dosatta tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargugu na suatu dosan, perdinggan basa doho, jala rodi saliling-liling na doa sini roham. Saya marpermuati maroham di hajaton nami, jala sayunang maingot akka dosa nami. Ajut-jut do hami mardosa marado pokko, jala jut-jut do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sayrupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga di debata taringot Tuhan sesani dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jehovah, dapat terimas jala para siroha godang, dang dibayat tuhi tahobbar tuak kadosata, jala dang dibalos so tuhi tahobbar tuak kahajatotta, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehovah diakka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Mari kita. Hatani debata turpuk di mingguta sadarion, imana tersurat di 2 Petrus bidutolu ayat sadarodi ayat pitu, tajahama marsikat soreng. Omma surat na paduahon
nahu surat tuhamu akka haholongan, manungguli botor ni roha dihamu, marhite-hite hata si paingot. Asa diingot hamu hata akka naung hinatahon ni akka panurirang nabadiai, nang patik ni Tuhan jala si paluai, na binaritahon ni akka apostel muna. Om manarumikot botom muna, na Roma di akka ari parpudi akka pangalesem, parhata isak-isak na mangoloy akka hisapna sadiri. Akka na mandok, di dia doharorona, na pinarbaga-bagai, ay dumoding akka amata, hotdo saluhutna songoni, sian mula ni hasiangonon. Lahomadok songoni, dang mangato rohana sida, naung sian aik do langit nang tano, jalamar hiti-hiti aik do hajajadina hinorhon ni hatani debata. Laos marhite-hite aeki domago ujui tanoon, dilatapon aeki. Jalamar hite sian hatai do diramoti ibana langit do tano nuaing, dipeop do asatu api diari paruhuman, jala hamaguan ni jolma akka najahat, ima sahatna, mertua do akka natumangihon hatani dibata, jala naupiopsa, amin. Marede hita. Tahatidak kumaha porsiaw tay, songon na hinadidak kun nidongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit doho tanu, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabian siaton di perbadia, andorang swabubuan. Ino tuhatta, natumaon na bernit, di pahuman ni silatus, na may terpajal di bana di hao pinor silang, na tua-tua no atoro dung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manait tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simay bana pe mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsia diton di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mati, dohot dihangoluan na surasuda. Amin. Tabegema titing na maragam di mingguta sadaryo. Tikting Minggu 7 November 2020 sada. Di Pabotoho tu sudah ruas ni huria seliling masa pandemi COVID-10 sia tikting dang pola di Jahaho sude. Na parjolo mangapuli. A.
Di hari Minggu sadarion pukul 10 sia WIB di Patupa Huriatta do acara pertanyaan pangapulion secara virtual marhite Google Meet. Ima tu keluarga, manahara marapaung atau sektor sada. Di parmoding ni inang Kartini boru simatupang titik kina salpu. Anon huria marhite padita resort manongos link tu parhalado sektor laos ditongos mamuse WhatsApp grup sektorna. Hupangido hami ma tu ruas ni huria tarlumobi ma ruas ni sektor sada laho madohoti acarai. B. Di hari Kamis tanggal 10 sada November 2020 sada pukul 10 pitu UIP di Patupa Huriatta do acara pertanyaan pangapulion. Ima tu keluarga Nyonya Rospita Boru Sirait atau sektor onom. Di parmoding ni Amang Usman Halasan Tapubolon titik kina salpu. Merdomu ala situasi pandemi COVID-19 sia dohot PPKM alani sai maholan sian sektorna madohoti acara pangapulioni. Ima koordinator sektor, sahalak sian tim sosial, sahalak sian tim sending, parhalado sektor dohot padita, manang 5 tu pitu halak. Paduahon, tikting naing merbagas, tikting perjolo, naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Siska Juliarta Boru Sirait, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, boru ni Amatta Marudin Sirait Nahinan, tubuh ni Inata Marli Boru Situmorang, sian huta Jalan Kelapa 2 Wetan Ciracas, manang sektor 5. Dohot Orwanna, Februaldo Immanuel Siahaan, anak Niamata Goklas Edison Siahaan, tubuh ni Inata Rosda Melati, ruas ni HKBP Jambi Resort Jambi Distrik 25 Jambi, sian huta APT Spring Hill Terase Waik Youth Unit 10N Jambi. Ima di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 sada pukul sia WIB di gereja HKBP Jambi Resort Jambi. Patuluhon dak danak nasorang di basa-basahot debatado sada dak danak boru na di hari Jumat tanggal 20 sia Oktober 2020 sada tu keluarga Romi Tambunan Silpia Boru Siregar, alamat Jalan Raya Hankam Cipayung atau sektor opat. Hipas dodak danaki, songoni nang natorasna. Tatangyakum ma asagabe dak danak nahasea itu joluan niarion, diadopan ni natorasna, tarlumobi ma diadopan ni debata. Apa opaton? Amplop ucapan syukur Natal. Hobar tu program kerja huria di Natal tahun 2020 sadaon, papung amplop ucapan syukur Natal dohita songon tadda persitutuatta mendukung panitia Natal laho patupahon acara Natal tahunon. Alani hupangido hami matu sude ruas ni huria asa di bagasan las ni roha mahita sude pasahaton amplop ucapan syukur Natali. Napalimahon, program kerja dan anggaran tahun 2022. Mardomo ala naing bongotatta ma ujung tahun 2020 sada. Alani hupangido hami matu sude dewan dohot ganup seksi asa pasahaton usulan program kerja dohot anggaran tahun 2022. Jala tapasat mai tu ketua parhalado par tahun manak tu padita resort. Hupangido hami ma asa sahat ma usulan programi na lumabat na di hari Sabtu
tanggal 10 November 2020 sada. Paonopon, sumbangan solidaritas ilu manetek. Di Pabotoho Turuas Nihuria di hari Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 sada di Patupa Huriatado papungu sumbangan solidaritas ilu manetek tu keluarga almarhum Sorta Boru Aritonang atau sektor 10. Namoding di hari 10 Agustus 2020 sada. Tapasahat maya non duk sidung jamita di joloni pitu ni garejaon di bagasan roha natulus. Songonima tikting dihita. Mari dita. Dami ni debatan na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tuaka nomor minggu di Jabu hupasahat ma horas. Barita nauli nagabe ojahan ni jamita di perminggota sadarion ima nadienet sian pesalmen biddu 146. Pesalmen biddu 146. Tapai huti hutma di bagasan rohatta songonon ma hatani di bata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Pujiokku ma Jehovah salilengau mangolu. Saya edde honokku do debataku saleleng adong dope ahu. Unang merhapo sak kamu tu akka pangarajai tu anak ni colma naso upeyop panupahiyon di bagasan ibana. Ia ruar sogot tot dinai mula maibana tutanona di ari na sasadai pesan masude akka sakap nai mertua mama nang ise nama bahen debatan ni si Jakob
pangurupina merpakirimun ibana di Jakoba di Batana sitopa langit dohot tanoon dohot laut rodi sude rodi isina sudena si ingot hasit tongan rodi saleleng-lelengna si patikos uhum tu akka nani rupa si lehon si panganon tu akka namale Jahoba makar hari akka natarate Jahoba patonggor matani akka namapitung Jahoba pahehe akka natuki Jahoba makaholongi akka partigor Jahoba mangaramuti halak naburo ibana margugoy kon akan na sopot somarama somarina dohot akan na mabalu jala di palipe yang godalan ni akka parjahat Jahoba do raja rodi saleleng leleng na debatami alesion marsudut-sudut do. Haleluya. Ima sahatna didok Yesus tuhita na martua ima naolo manangihon hatan di bata jala mangulakon di bagasan ngulu si ganupare. Hamudongan sahapursiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ganup adong pajocer kon Natal secara khusus molo Natal ni sekolah minggu pasti liturgi na parjolo madok di mulani mulana di topa di batama langit dohot tanoon molo Natal remaja Natal naposo Natal ama manang ina dakpola sa ikon i ayat parjolo di liturgi parjolo alemolo sikola minggu itu biasanya pasti pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi amudongan buasa ma ikon ayati parjolo asa diboto dana hido sian si haite honna bahwa kau ada itu karena ciptaan Tuhan. Ha ado ngemu di portibion di batado namano paho. Ima hamudongan na diuji parpasalmen muse madok tu akan natorap tu bangsa Israel asa unang lupa nasida di batado na humebat di portibion di batado na utsago di portibion ala parpasalmen nung mulai mamereng ada orang yang sok-sok jago karena kaya ada orang yang sok-sok jago karena pintar ada orang yang sok-sok jago karena jabatannya tinggi. Ada orang yang sok-sok jago karena punya pengalaman dan pengaruh yang luar biasa. Unak kamu merhaposan tu pangarajai. Ima duduk nakin dia tolu. Jangan percaya kepada bangsawan. Jangan percaya kepada manusia. Mereka boleh hebat karena kepintarannya. Mereka boleh hebat karena jabatannya. Mereka boleh aja hebat karena banyak uangnya. Tapi mereka bukan sumber keselamatan. Ima hamudongan naneng dohonon di parpasalmen.
naso upeo panupahion di bagasan ibana. Mereka bukan sumber keselamatan. Aladima hambudongan parpesalmen mengidohon. Ayo kita kembali untuk melihat sang pencipta ini. Parpesalmen neng monogikon bangsoi asa manatap tu debata dakolan manupa. Tuhan itu tidak hanya menciptakan, alai dibata mangasihi do ibana. Topik ni mingguta sadarion madok berita. Topik ni mingguta sadarion madok kon hamudongan mengasihi bumi dan segala isinya mangaradoti. Nasa natinopa. Di topa debata langit doh tanah on jala diraduti doh. Tuhan tidak hanya menciptakan tapi Tuhan juga memelihara, melindungi, menjaga dan mengasihi. Emang kalau mereka yang hebat itu kau hebat-hebatkan dia, kemudian kau benarkah akan dikasihinya terus? Ay faktana habudongan boy do celma namardongan buti gabi buti dak tersirang songon amplop tu perangko. Oh ya mang, di mana ada gula di situ ada semut. Di mana ada si Lisbeth di situ ada si Sorta. Ale boy do disadatiki. Di mana ada Lisbeth sudah pasti tidak ada si Sorta di situ. Karena si Sorta sudah benci kepada si Lisbeth. Tudusat dia teh molotung adong pe si Sorta di sondok si Lisbeth kebetulan mai. Aya apa sahubo to adong do si Sorta si Lisbeth kadido. Hamudongan. Alai parpesalmen na medokon Tuhan itu hebat. Mula muruk pede bata tadana holong dorohana buktina dipa ite do permula ni parjahati. Molo colma ndak bisa minta maaf tak diterima hamudongan. Molo adong nama teh adong dopat dohan madok hatama ale-ale ni namod dingon. Ay memang kompak kian atong. Betah leh. Dataruhon bakyon hamuma. HP ale-ale. Selesai. Mulotung dohot pe ale-ale nahi tuudian edetay pe madok. Nang pedi pataru hita satu udiani lahodo muse nasida ditadikon bakei selama jalan malay inna do hape dakpolan yang dikon pakulingon mulas dia ulusi olo huala peho minggunaro. Hanya sampai di situ. Isedo ale aleta nasolo mubai. Jangan terlalu bangga kau kalau kau punya teman yang hebat. Suatu ketika dia bisa mencekikmu. Unang pabulu suruh hammo ladong dongammu nama mora. Disadatiki boy do ibana nama nu jako. Tapi kalau Tuhan sudah dikatakan dang olo muba ale ale nasumurung ima Tuhan Yesus ai torope ale ale di hasyanganon saluhut nama jadi mitop doi di ayat 4 di dok. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah.
Pada hari itu juga lenyaplah dia. Ima di hata Indonesia hamudongan. Ise natapa hebat-hebat di Portibion. Ise natapa hebat-hebat di Nguluton di Portibion. Suatu ketika dia akan lenyap. Di hata bata di do airuar sogot todina mula maibana tutano pesan masude dangadong be hamudongan hidup bena si pata bodo mengangguk bobar sada halak holan diboto mate nani sobba-sobba nai mate nan yang gap jago nai. Tapi kalau Tuhan hamudongan, dia tidak pernah berkesudahan. Jehovah patonggor matani akan nama pitung. Ada yang lain? Tidak ada. Jehovah pahehe akan natuki Jehovah maka holongi akapartigor. Jehovah mengeraduti akan naburo, merguguihon akan nasopot somarama, somarina, nama balu, jala di palipe yang godalannya kapar jahat. Jehovah do raja, saliling nililingna. Halanima hamudongan, mulo mate halak. Ilului ma situana repot dikki mangului bana diripudo alani ha adongonna hebatnya akan terus menerus pada akhirnya kembali kepada Tuhan dan minta tolong hamudongan. Tuluari nasal tu adong namoding. Amang pendeta tolonglah dulu. Adikku ini tidak bisa dilayani oleh gereja karena statusnya tak jelas. Lu kok bisa? Terus selama ini dia ngapain? Itulah amang. Takas dunian hutada nama tei. Alatiki padita au di Rio. Takas do huboto haruasonna. Lu dulu kan HKBP Pekanbaru itu. Iya, tapi di sini dia selama di Jakarta ini ternyata dia tidak mendaftar. Hala hutada paditana. Dongak ku sasikola sian Jogja dang HKBP hotel pema tanom mate takas do hutan dan namodingi ruas ni HKBP ini tiki duli au hutan do bapak na omak na au pengah ya mardalan-dalan itong berarti ngobuta bayakko da tiki duli au berarti berapa puluh tahun lalu ima hupahin habodongan tanom mak oke lah hamang minta, oke lah Pak Pendeta. Hamudongan akhirnya kembali kepada Tuhan hamudongan. Alani molo odol pe hita tu adat. Unang atong gebeta pane yang namar Tuhan. Tulu minggu nasalpu adong nama teta. Hudok nama teta ala ruas tado. Berarti rap hamati yad dohita. Acara pukul 12 tuhuria amang. Oh ya? Cepat kali. Ido. Atong jam 11 rope hami. Asasanga mangupi kan ido. Apalagi mau lo di Sopo Gabi kan diturgudang dotong parkopian.
Ngasahat jam 12 danga dong. Saat jam sada tong danga dong. Saat mah hampir jam 2. Kupa saat mah tuhur puria. Kupake jubah. Iteroma muse protokol amang pahatop pamuma ay jam 2 ikon diudian atong tanop pamuma. Unak pola be marhuriak ngapa repot. Hata jam 12, saya jam 11 sudah datang. Jam 2 hurang saparopat sahat tuhuria. Hape padokmu ngekon diudian jam 2. Atong unang pola tawain acara huria. Buat kamu mana mateon. Hamudongan minta ampun lah. Maaf mah amang padita. Jangan pernah bermain-main bertuhan hamudongan. Kanido. Molonunga ulaun adat ipagajang-gajang. Molonung urusan Tuhan pajepe amang jamita. Unak pola merjami tahu. Kan songonido tang tikina salpu neng terpasu-pasu amang do gedung. Melubuinan ipahatok mak kebatiani. Unak pola merjami tahu amang pitur pasu-pasu pe buru mudo helamu. Mangapir matai. Bah bahasa ke besok baik ada asa terbulus. Doh jami tapi nang diintervensi hamudongan. Nggak bisa hamudongan. Tapi itulah dunia ini, mentang-mentang bangsawan. Doh Tuhan nang diatoi. Mentang-mentang pangarajai. Doh Tuhan nang diatoi, ikut Tuhan do mangatoi hita. Imana nang dohonon ni parpasal menon. Imana nang dohonon ni najok-jok di dok Raja Davidon. Ikut Tuhan do mangatoi hita. Ikut Tuhan do mengendalikan ngeluta. Unang hita mengendalikan Tuhan ni. Kalau sudah seperti itu enak hamudongan. Hubereng inang boru gurning ibu titin. Ngaluja inangon mangubati amangi. Ngaluja be. Ibuat tuson. Dakunan loja, hepeng pe habis. Tapi uang bisa dicari. Dijual ke rumah sakit harus swab antigen. Makatai do inangon do dak dana. Kita bisa rubah doa. Jangan kita paksa kehendak. Tuhan dang lo mau dirope rohaku mati amat takon. Saya belum suka Tuhan mati suamiku. Memang dang ramate dah. Alai dang boy makatai. Itu tang yang saya tidak mau Tuhan suamiku mati. Memang tidak mati kan sesuai dengan permintaan. Tapi tidak bisa ngapa-ngapai. Tapature matang yang rela kalau Tuhan mengambil. Tuhan do nama nopa, Tuhan do na punasa, mula mate pe, mula tu Tuhan do. Siap inang anak-anak semua? Siap. Oke, kita serahkan sama Tuhan apa maunya. Tuhan mula memang alapom mudo, alap mak. Aido marulon nabadia, tu nama rasahit pasang. Mula neng alapom mo Tuhan, baik mau dilapungmu. Molo neng alapmu Tuhan, buatlah aku dekatmu. Holan martangiak kami Tuhan, molo neng buatommu do, buat ma Tuhan. Ngara debe, inang burugur ning dohot yanakonna. Ndak sampai 24 jam dibuat Tuhan mak. Kan enak, pelong hamudongan. Karena toh sudah 2 bulan tidak bisa ngapa-ngapain. Ngapain kita? Ido na dido ni Apostol Paulus. Ucap ma Tuhan sahiton ay songon suga do molo manopo. Sakit Tuhan. Padahal gue ini kan rasulmu. Padahal gue ini kan pergi ke sana kemari memberitakan Injilmu. Kagak sembuh-sembuh. Berubahlah Tuhan molotung ikon igdagi kodo sahiton atong rabdo hot sahiti pergugui mato ngau
laho memberitakan beritami. Lebih keren kan? Bisa memberitakan berita sukacita sekalipun badan dalam keadaan lemah. Ima hamudongan. Alani hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Topik ta madok nakin mangaraduti nasa natinoppa. Ima Tuhan itu mengasihi bumi dan segala isinya. Ahape na masa di ngulutan mula mekel-ekel pehita. Ingo mak. Tuhan itu nama bahen hita mekel. Alani unang gijang roham. Kalaupun engkau kebetulan bersedih, menderita, Tuhan tetap mengasihimu. Aimolo holong rohani Tuhan tuhita. Aido hamudongan uja hatta lahoma menguti inganan nasun dinggani. Tadda na dihaholongi Tuhani hita. Atong tapatuduhon matong holong ni rohata maradupon sudi akadongan. Ilu manetek terus dope unang pola tapi kiri jo 3 halinari ilu manetek. Lu jahita. Holan dibuka don ngahudokon. Hampir menjelang Desember kita masih ulu manete dengan catatan dang adong be namoding HP adong do. Ala diasihi hodu au Tuhan sadok patau matok tongau laho mabahen nadinggan. Harus seperti itu, kalau ndak kita akan kesusahan hamudongan. Anon taapuli amang merpaung di Bekasi dona sida alang ngapida. Tapi teknologi canggih diberikan Tuhan kepada kita. Boy kita mengapuli nang pedodongan. Imat ada ni holong ni Tuhan, teknologi pun dibuat. Minggu na salpu mengapuli tok kami. Boy dohot keluarga nasian sibulga. Imatong hasurungan virtual. Molo tatap muka, imada tik-tik nakin 5 rodi pitu. Ale molo virtual boy 20. Situa MG Sinaga pe dohot bapak na sian samosir. Alama balu bapak nai. Bisa hamudongan. Itu semua adalah kasih Tuhan. Teknologi canggih membuat kita semua semakin dekat hamudongan. Alani tapasonang mangalekon amplop awal bulan. Tuhan do haruan di sude na adong tehita. Unang makolit. Tatilik jo muse amplop awal bulan ni ngapas be. Molo dang pas be di dok roham hobar tu pasu-pasum sita muse gati yasoi tabai. Harus seperti itu hamudongan. Karena apa? Ngaduduk nakin kalau nyawa sudah melayang kita jadi tanah. Imanakin ayat tulu. Ilu manetek. Sotung adok kita keluar sian gerejon tanpa manetek kon. Sikak ni ilu manetek tak. Sotung gabe dongap pehaduan tang adong maben sikat ilu manetek na dung manetek kita. Aibe hamudongan. Makanya kita nikmati aja hidup ini penuh dengan sukacita. Alanita puji maibana. Amin. Mulia tema di pasat rohanami tu ali Tuhan pardinggan basa hinor kon ni asim boy hame Tuhan marhasonangan nunga hubege hami hatam. Napay ngotok kabi debatado na manupa langit dohotan doon dakolan ditopa alay diramuti dijaga dipatuduhan holong satu haroroni Tuhan Yesus sih Tuhan dibata unang gabe uduk kami tu pangarajai nadong di portibion ay salpudui Tuhan dibata
Mulutung adok pedi hami, sotung gabe gicang rohanami. Ikon hodo Tuhan na humibat. Dingulu nami alani i, dang alang berohanami lahu manubba mamuji pasangap guarmi. Ali Tuhan di bata, patau mahami toktong. Lahu mengerajumi, molo dang adukko dingulu nami. Tunglas swadong do lapatan ni ngulu namion. Alalima Tuhan parpesalmen mapain panendengion tu bangso Israel nang tuhami saluhut pe. Asa koma si sobon nami ay rudi saliling nililing na doho. Hupasat tami matuhan akar ruas na marsahit. Pasu-pasu ubat na pinake na pinangan na pasu-pasu leon hamalumon dokter parabedispe Tuhan pasu-pasu. Akan nagali pergugui matuhan. Akan namarsak apuli Tuhan. Akan namadili leon pakirimon dinasida. Ali Tuhan di bata. Hupasat habi matuhan tuho. Asa ho matoktong madong hadi, ho matoktong patiurhon dalan nami, ala huboto hami do molo tigor dalan nami, dongan namu do hami, molo parcahat hami, pali peommu do dalan nami i. Hupasat hami matuhan tuho, ibadah sekolah minggu pukul 10 sada anon secara live streaming. Asa hupay ngotami, pahopu nami, geleng nami, dibagas nami ganup, molo perlu rap kami dohot geleng nami, dohot pahapu nami, merbingguan non siaran langsung manang live streaming pukul 10 sada sahali sa minggu, ibadah sekolah minggu dohot keluarga. Asalam dihilala akaya nakon nami i, pahapu nami i, memang hodo namanopa langit dohot tanoon, jala hodo namar na punasahon, hami Tuhan di bata hupasat hami matuhan tuho situasi pandemi COVID-19 na sora marujung bahkan di piga-piga negara di Eropa lemertaba muse pola lockdown dakku poto hami Tuhan situasi di Indonesia songo dia do muse ala di molotung PPKM 1 unang pitor songon na giot rohanami, songon na hudosa kami Tuhan perhalado, asa pitor dibahen tatap muka, asa pitor dibahen 100% per mingguan kudul, Tuhan di bata. Naing mahami uduk tu pangiduan ni pamarenta, asa toktong prokes terlumobi dina mangadupi masa Natal to baru unang masa muse gelombang patuluhon. Upasat kami Presiden Joko Widodo patawi bana Tuhan lahu mangulugon negaraon. Asa sudi akka haputuson marharuruan sian ko. Amanami Jenderal Purnawirawan Luhut Bicar Panjaitan Ketua PPKM patawi bana Tuhan lahu berkoordinasi tu sudi pimpinan daerah asarap lahu mapahen akka gerakan dinalahu manggotap mata rantai virus corona. Tuhan di bata hupasat hami manggulu nami di bagasan saminggon ho matoktong madungani asa saluhut na dinggan mardalan hobbar tulo mone roham hupasat hami matukan tuho marhiti anakmu Yesus. Amin. Maredde mahita huhut mata papungu pilihan sada A sada B kotak dihabiraku baru ma amplop awal bulan imana paduahon pilihan sekolah minggu mamuse baru paling pinggir pilihan paduahon maredde mahita.
tatangihon hatan itu hatta namanosohon hita asa toktong merhapusan tu ibana hita disadok ngulutta. Ibana do hararwan di gogo dohot habisuhon di hita lako mangaraduti nasa natinopanay alani. Saita haholongi ma nasa natinopani di bata. Ay marguna si tutudo saluhutna akai di bagasan nguluta ido ubahen na ditoppa. Liata ma di Jahoba, nau manopa saluhut bayan haulion ni sandok liat portibion. Taradoti matutu saluhutna akai mamukasian bagasta. Alama ni bagasta. Porlak dohot haumata rodi ingana na bumidang petahe. Asa dohot akana tinopai marolop-olop manggobarhon huasoni debata sitopa ibana. Atong borhat mahamu. Beritahon hamu ma berita nauli tu nasa natinopa. Ditopa tatangyak koma peliata ali debata amana amina di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhut selehon-lehon na dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian nan lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramuti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulukon haracaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todimi. Asalam hutada hami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir kami madop mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma haracaumu, say saut malomo ni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugi honto pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho.
Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. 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 Mulak mahita tertib, tetap prokes, tapasahat ma ilu manetekta di bagasan las niruha, unang adong na berselfie-selfie di dalam maupun di halaman gereja. Upasat kami ma selamat hari Minggu, salam sehat.